Possiamo non parlarne Nel senso Per qualche motivo ho pensato fosse una buona idea Tra andare con la scimmia Oh guarda che sta venendo da me L'abbeto, l'abbeto, l'abbeto L'abbeto, ve lo giuro, l'abbeto Guarda, 3, 2, 1 Ce l'avevo, l'avevo visto, l'avevo visto, lo sapevo Era fatto, devo solo